Так, позывной ким диэний? Химик. Химик, аа. Бэйэҥ ханнык оройуонтан сылдьаный? Бэйэм Алдан оройуонугар төрөөбүтүм. Онно Чурапчылыгар улааппытым. Бу манна Боотурга төһөр буолла сылдьыбытын? Боотурга сылдьыбытым төрдүс ыйым баран эрэр почти. Бу бастакы потоккун Аха. Ол иннэ сылдьыбыккын. Аха. Ат бастакы хүббэкки ыллахха. Э бастакы хүббэкки ыллахха. Бастаан хаалантыгар. Бэйэм буолаана воинский специальный тугуй? Миэнэ пулеметчик. Пулеметчик. Водитель пулеметчик. Осена обстановка хайда Обстановка иһидикки? Обстановка оттон туох диэххэ уларыйа турар постоянно. Ыарыыр, чэпчиир, оннук постоянно. Оннук биир кэминэн турбат. Но балаһыанньа оттон постоянно уларыйа турар. Киирэн биэрэбит, таххан биэрэбит, оннук постоянно уларыйа турар. Кэлин өстөөх этэллэр дии, бу снарядтары аҕыйаата диэн баар дьыала да? Ол баар дьыала гынан баран туох диэххэ сөбүй? Бу иннинэ Купянское направление сылдьыппыт, отряд боотур буолан, баар зоо подразделение Купянское направление сылдьыппыт, онно быдан туота. Иһин чэпчэки соҕус, онтон манна кэлбитигэр мана туох Арсеналлар элбэҕэ эбэтэ, иһин араас туга көрүҥ барыта баар. Ону сапердарбыт, разведкаларбыт иһин барыта шөйбаата көрүлээннэр хайыыллар, тропаларын оҥоттоон хайаан. Онно оннук тыа быыһынан иһирдьэн көрбүппүт иһин араас миинэ барыта баар холобура. Купянское направление көрсүбэтэх туохтарбыт иһин барыта бааллар. Бастыгытын көрөр туохпут. Оннук курдук. Уонна ол сыанантан Икки маны көрдөххө бу барыта тула барыта туох буолла дьэ маны гаубица тыаһыыр, миномет тыаһыыр. Аа, выходтар, прилеттар. Прилеттар кэлэллэр эбит аа. Туох эпикалы спокойно буолта эбит. Аа, ото киһи оннук өйдөн үөрэнэн хаалар. Аны ардыгар бу туох бу бэс мастаах юм буолан сылдьан эрэҥҥин ардыгар саха эригэр сылдьар курдук харанан ылаҕан иин ардар ханаалыын оноолун чэпчээн ылар хайыыр укумаах бэс мас им буолан олороҥҥун айылхан айылхата ин үчүгэй баатаак көрөҕүн үһэ бэстээх дьэ курдуккун короче ну Оттон бу уолаттарын араас улуустарга сылдьаллар дии. Төһө бэркэ сылдьаатый? Бэйэ-бэйэ кытары хайдах Уолаттар бааллар, үчүгэйдэр, барыта тэҥҥэ аһаа. Алаас араас алаас ала ээ араас улуустан барыта бааллар. Бу центральнай оройуоннартан хотуга тиийэ. Онтон бу бар запад со всей России бааллар онно уолаттар. Оннук. А. Птица, птица, птица. Инник курдук эттики. Инник чычаах кэлэн көрөр. Эти дрон-разведчик диэһиндер. Маарын хасырда ховура кэлбитэ. Где-то уоннар иин хаана. Тоҕустар хана кэллэ. Кэлэн разведка оҥорор, сыл көрдүүр. Онно 120 минелеринэн Гаубицанан манна кутатылаабыттара ассарда. Онно тиэхитин сылдьар кылааммыттар онно. Онно одним словом, короче, онно улахан риска оннук хараххытын быһа туран кэллигит. Ото биһи көрдүбүт эти кэлин истэхпитинэ прилет бөтө буолу биһи туутуйар. Ну. Ойуурга кэлэн түһэттээтэ, ну где-то төрдүнчү биэһүнчү метра түстүлэр. Вот. Ну. Ол сенен биһилийдик олорор Аны киһи үөрэнэн хаалар постоянно. Ода оннук бастаан кэллэххинэ, конечно, ыарахан. Выход буоллаҕына прилет, переход инньэни араарбаккаҕын бастаан кэлэн баран киһи ынты соһуйар. Туора тыһыыр да тыһыыр, туора сыыгынан кэлэн баран иһирэн баран кэлэн түһэр, пуу, эс киһи мунан хаалар онтон киһи сылдьан истэҕин аайы быһаарсар. Холобура ити выход буолла, бу биһиттэр аталлар. Ону холобура өстөөхтөрбүт атар буохтарына выходтар ыраах иһиллэр. Онно кэлэн кэлэн түһүннэ иһиллэр уже. Вот. То есть уже эрдэттэн уже билэр булакыт. Аха. Ханнык калибр ыттылар уонна тыһыттан билэллэр буолар. Аха. Азимут удаление бартын өйдөөн хайыы. Тетеллер дүс полькалар баалар дииллэр дии. А, то бу направление пока польское миномет миномета хата көрсөр экпит ту. Антах Купянское направление польское миномет тутталлар да. Холобура. Биһи бу миитта бу холобура комментарийлар тураҥҥын билин бу кэпсэ тураммыт истиэппит. Икки ардыта кэлэн Выход иһиллибэт. Аха, икки ардыта кэлэн түстээх биирдэр өйдөнүөхпүт туох буолла диэн. Оннук. А так манна пока ол минометы көрсөр икпит. Тоһуоҕа буоллар хуох баһылаах диэн саныыбыт. Боеприпастары бүтэн иһэрин иһи чувствуйдуут да. Чувствуйдаан аха. Лора эпикала били прилеттар наһааны интенсивный буотахтар да. Оннук аха. Прилеттара аҕыйыыр. Ото кинилэргэ мен подос үтүнэн ыарахан баһылаах. Бэһиттэн курдук. А так мен санаабар Онно быкааллара бүтэр да түгэнигэр наһаа хайаабата буолуо диэн ыарахаппаттар. Утуйа хабынна бу сирдэрэ кумах буолан үчүгэй бааннаатах Купянскай направление киһи тобугар лыбыдыраан техника тутта техника сылдьыбат онно бу хата бу саха сириттэн бу хата гуманитарнай помощь соколар бэртлээ онон баранан быкаабытын, уубутун аспытын, гааспытын, туохпутун барытын подвозкалыыллар да. Аха. Чычаахтыыр. Чычаахтыыр. Блиндаж көрүхин. Птица ури. Чычаах көтөрдүм буолла. Чычаах. Воздух 33. Так, уонна там биир Биһи утары нацбатальоннар бааллар Азов, Айдар вот. Дьиҥнээх нацистар оннук идейнай войскалар националистическай батальоннар вот. Ол иннинэ Купянскайга Айдардар уонна Кракеннар бааллар да спецподразделение Кракен Главное управление разведки диэн Бу биһиги гуруубут курдук. Вот. Бэйэм чугас дьоҥҥор аймахтарга туу тиэрдиэн түгэннэ туһан. Онон түгэннэттэн чугас дьоммор аймахтарбар привет тиэрдиэм этэ барыта үчүгэй этэҥҥэ. Үчүгэй баатык тутуһа сылдьабыт бэйэ-бэйэбитин. Барыта үчүгэй. Вот. А так онно бэйэм должноһым медик отделения. Вот, онон бастаан ол Купянское направление сылдьан биир напарнигым бааһыран хаалбыта. Сквозное ранение ылан. Онно ол хаанын тохтотон быһаабыппын кэнниттэн паникалаабакка сүрдүк слаженно хайаабыккын диэннэр медик оҥорбуттара. Онно бу манна опыттаах бу передовой медиктара туох ыппыттара. Дьарыктаммыппыт бары уолаттар буолан Тактическая медицина. тактическая медицина өссө күүрдэн биэрпит при боевых условиях диэн Онно вот оннук курдук. Онтон туолта медик отделение буолбутум. Онно бу бүтэһик туохпун Элбэх киһини өрүһүйдүк. Икки киһини быһаабытым. Биир бу соседтааҥҥы полк уолун, анаратаха бу дрон кэлэн туох сбросник бараҕын бааһырдыбыта түөрт уолбутун. Ол атын полк уолтара. Ол ол түүн булла хараҥа. Блиндажпар ойон киирбитэ. Туох буоллун диэммин көрбүтүм киһим ранение ыллын диэбитэ. Онно жгут тардан хайаан таҥаһын кырыйан көрбүтүм ранение ылбыта. Вот ис өттүгэр. Ону бинтэлээн хайаан первая помощь оҥорбутум. Вот. Иккис быһааһыным ол буолбута. Бастакы тугум ол швед диэн ол. Сөп, сөп. Вот. Сен билим боланна как бы туох Аха, туох. Ну, Аха, медик. Любой момент жгут турарагын хаан тохтотоҕун. Жгут турарабын хаан тохтотоҕун первая помощь оҥоробун. А так полноценный медиктер бааллар. Ой, просто оннук отделение бар. Отделение. Аха. Туох эрэ буола түгэнэ сразу регулярдан хайыбын. Бу талисманын туһунан кыратык кэпсиэн да Бу Чебурашка бу Бу хантан кэлбит Чебурашканы? Бу саха сириттэн кэлбитэ. Уолтарбыт аҕалан түҥ-түҥэппиттэрэ. Символ СВО. Тубуддьах дьахтыбын харайын да бигиттиэхтээх. Боевой оҕо. Вот. Миин кытары тэҥҥэ онон мана сылдьар. Аха, тэҥҥэ сылдьан. Талисманым диэххэ. Оннук. Уонна чугас дьоҥҥор барыта эттин Этэн барыта үчүгэй этэҥҥэ. Сотору тиийиэм, этэҥҥэ буоллаҕына кэтэһин, көрсөөрүн.